Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad dia ejek. Dakwah ejek. Cit Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'at Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon lam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak, ureuëng inong aneuk inong nyang tari di atah ipeugah lôn keu TikTok. Aléh galak keu lôn, oh. Aléh memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe pelawak-pelawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang pelawak nyang dakwah. Uroe nyoe cit bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah teuh beungoh meunoe ustaz jih kana. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyan meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sa, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap Teungku. Alhamdulillah Teungku beusehat droen Teungku. Amin ya Allah. Rupanya siap tuléh Teungku nyang gadoh peugét lawak. Tuléh Teungku gadoh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan. Ha, lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Ha, nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyang gadoh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Ha. I Teungku lheueh meunyoe Teungku geupeuék bak YouTube, meusti droe geupeuék bak YouTube. Nyang peurtama droe geuna pahala, nyang keudua na péng. Ijih kon nyang na péng hana pahala. Nyang peunteng beuna pahala, ya kan? Dudoe péng geukirém keudroe lé Allah. Ha, teuma droeneuh Teungku le lagak bak YouTube, nyan ubé nyang ka ipeuék lam YouTube nyan hana YouTube lôn. Ilôn hana ata nyan. Nyang gob peuék nyan. Man na idin bak droeneuh. Pajan lakée idin man bak lôn? Hana soe lakée idin bak lôn. Ha. Maka jeuet bagi-bagi dakwah Teungku, meunyoe hana idin po, han jeuet neukalon, ituléh keuturonan Nabi, keunan neukalon bak nyan pih kheun bak keureutah, ituléh kan susunan riwayat hidup Nabi atau keuturonan Nabi dari Nabi Adam, keunan jameun, ituléh sampai trok bak Nabi Muhammad. Bak ujong peue ituléh, dilarang memperbanyakkan tanpa izin daripada tukang tuléhnya, kan? Ha, tu nya. Han jeuet jih. Han jeuet bagi-bagi meunyoe hana idin gob. Ha, leubeh-leubeh ureuëng nyang peugah-peugah YouTube nyoe lôn peugah uroe nyoe. Tanyoe han jeuet nyan dari segi negara mantong salah droeneuh. Na hak cipta. Jadi han jeuet tanyoe uroe nyoe bloe HP saboh duek binéh jalan, foto-foto gob, kamera-kamera gob, na gob meucungke balek reubah Honda, peuék bak YouTube. Na ureuëng inong itamong ija krong lam jari Honda, meusilak rok-rok geuh abéh ata-ata nyan deuh yak foto yak peuék bak YouTube. Han jeuet. Han jeuet. Man geukheun lé ureuëng, hai nyoe agama Teungku jih kon. Hai, agama meusti tacu agama tabagi-bagi keu gob jih. Meusti meunoe lôn peugah, Quran nyan agama peue kon? Ka agama lam Quran, Quran. Meusti tabeudôh tajak bak tukang meukat Quran, tacu Quran, tacu kitab saboh keudè, tiak bagi-bagi teuk rata dayah jeuet. Han jeuet, leubeh lom Al-Quran han jeuet meunyoe cu, han jeuet jih. Ya, maka setiap kitab-kitab bak ujong geutuléh cit lagée nyan. Ya, dilarang memperbanyak tanpa seizin pengarang dan sebagainya. Maka bagi-baginya han jeuet cit. Mak Abdul Somad jeuet lagak bagi Teungku. Ya, beda Abdul Somad nyoe Abdul Wahid. Abdul Somad na tim droe, jih ka lheueh ipeuék bak YouTube jih na tim ipeuék bak YouTube Abdul Somad. Alèh nyan barô bagi-bagi lé ureuëng, berarti ka lheueh na pernah meusti tapeuék ata Abdul Somad, nyata ka lheueh ipeuék bak YouTube. Ya, meunan. Na tim droe, ilôn hana tim, ilôn nyang na tem sagai. Maka hadirin yang berbahagia, ka ci beuserius malam nyoe, insyaallah tadeungoe dakwah nyoe ka lôn tuan bahas, takupaskan. Malam nyoe bék lé tapeugah teuntang lahé Nabi. Hai Teungku memperingati lahiran Nabi. Nabi ka lheueh tadeungoe-deungoe cerita. Maka Teungku peugah cit keu lahé Nabi bacut, lôn peugah cit deungoe. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal di kota Mekah, kuburnya kota Madi. Na leungkap ata lôn peugah? Kabeh, ya Allah. Bék sampai enteuk abéh dakwah na ureuëng peugah Teungku beuklam meubacut hana geumeuceukat keu Nabi. Nyang kali lôn peugah, lahé Nabi 12 Rabiul Awal, lahé di kota Mekah, kubur kota Madinah. Ka meulinggai rek kabeh. Meunyoe meunan malam nyoe, taneuk peugah nyang ka seuring tadeungoe lahé Nabi, Ya, ayah Nabi bernama Abdullah, ibunya bernama Siti Aminah, nek neuh Abdul Muttalib. Tapi malam nyoe, nyang sering tapeugah nyoe, nyoe tapeugah nyoe maulud Nabi nyoe, taperingati maulid Nabi. Pakon geutanyoe taperingati maulid Nabi? Ya, aci neudeungoe mi. Nyoe kan deungoe kapah nyoe? Ha, insya Allah. Keunan u luwa nyang keudeh na deuh su keudeh? Bak rumoh jih na deuh su? Ah, meunyoe hana deuh na bak Kapolres Bireuen neudeueng. Ya, nyang ban sifeuet ureuëng geutanyoe nyoe. Na ureuëng geutanyoe kan, ya, geudong cukup jiôh, teududoe kan, geujak peugah bak tukang son, ka peuraya su bacut. Hana deuh keudeh, igatnya 8 kilo geudong, pane deuh. Ha, ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ha, nyoe ka lôn tuan tamong dalam inti permasalahan. Tapi meunoe lé beu, nyoe dang-dang lôn peugah nyoe. Droeneuh lakée meuáh mi, nyoe kon dajeue lôn. Lôn kon dajeue lôn peugah nyoe, tapi beutôi lôn peugah. Nyoe lakée meuáh ureuëng-ureuëng inong nyang hadir nyoe na nyang mumé lam kawan? Na. Hai dub noe ramé na, hana nyang mumé meudua droe. Keupeue lôn tanyong ureuëng inong mumé? Sebab meunoe jih, nya, meunyoe droeneuh nyang mumé, ci neudeungoe. Apalagi kandungan droeneuh 3 buleuen, 4 buleuen dan sebagainya, nyoe droeneuh kan aneuk miet lam kandungan. Di saat lôn peugah ceurita nabi-nabi nyoe, neubeuet jaroe, neugusuk bak pruet. Bak pruet soe Teungku? Bak pruet droeneuh bék, bak pruet gob ipoh neuh. Neugusuk bak pruet, neuniet lam até. Hai aneuk, nyan ka deungoe ceurita Nabi aneuk. Beukapatéh aneuk meutuwah, beukameuiman aneuk meutuwah, kah beujeuet keu umat Nabi. Nyang meunan-meunan ju neuniet, kah beusaleh aneuk meutuwah teulahé keuh. Mana fungsi Teungku? Fungsi. Jangankan bijéh manusia, bijéh bak kayée meupeungaroh ngon ureuëng pula, kan ya? Ya. Na tam neudeungoe droeneuh ureuëng pula jagong han geubi teuhah babah? Na. Ha. Ureuëng nyang peulom gigoe geusineuk-neuk sapat ka tuha lagée kamoe, nyan cara pula jagong meunyoe babah teuhah sira tampép-pép, entena neuk jagong peureuseh igoe geutanyoe sineuk-neuk sapat. Cara pula bak jagong keunoe neu-eu. Pakon lôn peugah nyan na lôn eu ureuëng pula jagong inan. Lagak that jagong. Jameun geupeugah lé ureuëng awai, cara tukai. Tukai nyan artinya kayée nyang tacop nyan, bék tamat sikhan. Meunyoe meunoe cara tamat tukai pluek tatôb, seucara ileumé, peue kheun meunyoe lawét nyoe keu pertanian, menurut ileumé pertanian mungkin hai pati. Tapi ada kalanya nyoe peupeungaruh. Meusi tamat tukai meunoe sikhan tatôb, nyoe tena neuk jagong Teungku sikhan, siteungoh jih han peunoh. Cara phon, jaroe beututôb ateueh. Nyan bak tukai, pluek keu syarat. Keupeue beututôb meunoe? Geumeuisyarah supaya aneuk jagong peunoh troh keunoe bak uram. Nya, watée tapuléh. Ka. Nya, halo? Nyak bék karu, nyak keunoe peurunoe ma keucalah pula jagong. Ka hana deungoe dakwah malam nyoe jeuet neupula jagong singoh nyang rugoe nyan. Ka? Ureuëng awai geupula boh reuteuk kacang panjang. Cara geupula boh reuteuk ureuëng jameun geukoh uruek bacut, geucok ôn u. Geukoh ôn u nyang panyang geupeuduek hinan, geucok aneuk reuteuk geupeuduek geupeuilé. Keupeue? Geumeuisyarat, lagée nyoe panyang ôn u, beupanyang-panyang boh reuteuk. Maka boh reuteuk jameun geupeuduek bak punggong itangen trok bak tanoh meureuh-reuh. Nyan kalon. Ureuëng pula u, ureuëng pula u han geubi dong pula u. Meunyoe tamat bak u sira tadong tatiek boh u, tena buek boh u singoh, cabeueng peuleupeue u meunoe suyok. Watée suyok peuleupeue boh meugantung, patah cabeueng, patah mu jih, masam ie u han mamé. Maka geuyue duek, geuyue cok jaroe ban dua blaih, geuyue peuduek ateueh pha. Keupeue tapeuduek jaroe ateueh pha? Supaya tamat boh u meunoe, tena boh u singoh iduek ateueh peuleupeue, meuisyarah. Ureuëng nyang pula bak meuria lam paya, supaya ngak ijak bak meuria nyan sibak geupula ngon ieu bak meuria nyan saboh paya, lheueh geupula sibak geu-eu geuh nyan saboh paya. Droeneuh mi, Na tom pernah neudeungoe ureuëng mumé geuyue baca surat Yusuf? Ah, keupeue? Supaya watée lahé aneuëk beutari geumeuisyarah karena Nabi Yusuf nabi nyang paleng tari, sampai ikheun lam lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neuh sang buleuen purnama." Rupa Nabi Yusuf cantik. Maka tanyoe peureulée antena aneuëk beutari, droe teuh beutari, aneuëk beutari. Maka baca surat Yusuf, padahai dum surat laén lam Quran. Pakon han tabaca surat nyang pertama Al-Baqarah? Karena Al-Baqarah nyoe makna Al-Baqarah bahasa Arab leumo. Tatakot watée lahé aneuëk miet langweue tamong. Maka tabaca surat Yusuf ngat lagak aneuëk. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, "Droeneuh Teungku hana tari lagak?" "Ilong mak lôn salah ayat. Mak lôn watée mumé keu lôn ayat kursi geubaca." Hai maksud lôn ayat kursi kon hi lôn lagée kursi. Ilahukum ilahu wahid. Maka geuboh nan lôn Wahid. Ya, meunan. Maka ci neukalon peungaruh. Meunyoe meunan ngon tabaca-baca nyan mantong peungaruh. Ka? Meunyoe meunan droeneuh nyang na nyang mumé, neudeungoe beugét, bék karu-karu neuseungab. Watée lôn peugah cerita Nabi neugusuk bak pruet. Ka? Ka siap? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Ya, nyoe jeuet keu permasalahan. Jadi khanduri maulud nyoe aneh geutanyoe di Aceh. Tapeugét khanduri-khanduri nyang laén, hana ureuëng beungéh. Kaya? Meusi tapeugét di meunasah dayah nyoe saboh khanduri rayeuk that. Meusi ukeue nyoe tanggai padum, 25 meusi. Atau tanggai 4 Desember. Uroe ulang tahun milad GAM. Nyoe ka tajeuet peugah, meunyoe beureukan tapeugah, lheueh tatreun, nyan hana teumang treun keudroe di beutreun lewat nyan. Ya kan? Tapeugét milad GAM, ulang tahun GAM, ha kan? Peugét bak 4 Desember, tasi leumo 10 boh i gampông tanyoe, ipeuduek lé awak GAM. Na ureuëng peugah nyan bid'ah? Hana. Tapeugét 25 Desember keudeh memperingati tsunami, ulang tahun tsunami. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapeukawen aneuëk di meunasah dayah tasi leumo limong boh. Hana ureuëng peugah bid'ah. Ureuëng meunasah dayah na blang geupeugét khanduri blang. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapi watée tapeugét khanduri maulud cit ka muncul di media sosial, ka na ureuëng peugah bid'ah. Aneh kan? Aneh. Pakon khanduri laén hana soe peugah bid'ah? Pakon maulud nyang jeuet keu permasalahan? Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé na. Ada orang bertanya, na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Gét lahé Nabi. Pakon leubeh gét lahé Nabi? Andai kata Nabi hana lahé, sungguh tidak ada Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar Teungku treun malaikat, adak lahé Nabi peue kureueng? Tanazzalul malaikatu warruh. Nyan teson sagai. Tanazzalul malaikatu warruh. Turunlah para malaikat. Ubena malaikat nyang na di langét, ban tujoh lapéh langét treun u bumoe malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat neubentangkan sayap, neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblis-iblis yang ada di langit tidak bisa turun. Iblis Teungku han jitreun. Watée ieu puta keujadian, ineuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Iklik Iblis yukôb raya Teungku. Malam lahé Nabi, Iblis kôb raya iklik. Jadi Iblis nyoe na padum-padum boh teumpat iklik, meunyoe lôn peugah panyang cerita enteuk. Tapi di antaranya malam lahé Nabi, watée neupeutreun surat Fatihah, ubit raya iklik Iblis. Ya, rupanya malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat mandum Teungku, lahirlah Nabi tanyoe, jeuet Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab sebab na ureuëng beuet lam gampông nyoe. Ya kan? Ban hana kupeugah nan kitab, nanti pikir bangai that kée. Kang, watée lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, posisi Nabi kita tiarap. Teucrup. Lagée ureuëng seumbahyang meunoe jaroe bak tanoh bandua blaih, teuôt-teuôt tidong, ulée meutangah u langét. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulutnya terbuka, iteubiet su lam babah Nabi nyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Masya Allah, begitu beliau lahir ke dunia, nyang teuingat keu geutanyoe ilée phon. Tanyoe rab maté gohlom teuingat keu gobnyan. Pakon Nabi lahé tanyoe, pakon lahé Nabi posisi sujud, Nabi membawa solat. Pakon Nabi neutangah u langét, Nabi neuesakan Allah. Pakon teucrup, andai kata terlentang Nabi geutanyoe deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah dua orang wanita, Asiyah dan Maryam, diceritakan dalam kitab Barzanji. Hadir Asiyah, neubeudôh Asiyah, neuteugom Nabi tanyoe, neubeuet Nabi tanyoe. Di saat watée neubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Meukeumat, geubeuet-beuet na, teubeuet han bahasa Aceh. Hai tem teubeuet, hék geubeuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiyah, bék meunan tabeuet si nyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut si nyak lôn, tapeulimbot jih." Geucok ija sab geubungkôh Nabi, blak barô teubeuet. Pakon watée geubeuet-beuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh cit keumaluan, cerita tetap sama, umat tidak akan punya iman. Ya, nyang keujeuet dak maté geutanyoe ureuëng Islam, meusti dikeudi maté lam ie tilheun, kan meugom mandum manyét. Le keujadian manyét teugom lam ie. Pakon bék deuh keumaluan, nyan ban geupeumulia trok bak umat Muhammad. Tapi kafé-kafé neu tum bak TV tum timbak pam rela ie teulinteung meunan. Ya, meunan. Jadi ini hikmahnya. Maka hadirin yang berbahagia, ban geubeuet lé Asiyah, neukalon muka cukup lagak Nabi geutanyoe. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah, yoh wiladah tan meuligan, hana darah meusineuk, hana darah, masya Allah. Gleh that-that lahé Nabi tanyoe, putih beureusi, harum wangi, masya Allah. Watée lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Watée geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé hôi. Hana geutuho, geukheun bak lakoe, bak ayah teuh, ka tapeuék ie keunoe bacut. Beudôh ayah geupeuék ie saboh tima, han sép saboh tima, geuthat jai teubiet darah. Nyoe ka teubiet darah batée lom, siat teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram-siram teuma aneuk miet ubé kaca aqua, han sép buleuen lahé meukarat bacut. Karena ini ikot pilkada ukeue. Lahé Nabi tanyoe, malam lahé Nabi tanyoe nyan hai mi meutuwah, angén hana ipot leupie that, keuadaan hana su'um that, binatang-binatang seungab, alam nyoe teunang, hana meusaboh binatang imusu. Teunang, itulah Lailatul Qadar yang luar biasa. Nyan Lailatul Qadar. Ya, seungab that-that alam nyoe. Watée lahé tanyoe, nyang peurtama klik mak teuh. Nyang kana ureueng inong gohlom pane. Ah, keunoe, keunoe, ukeue, ukeue, blah ranoe, blah ranoe, dek. Ya, neubuka, neubuka jalan beuôt mi. Neubuka rauh beuôt, neugeusek ngai tamong. Ya. Keunoe, keunoe, ukeue. Hana peue. Ya, keunoe. Ah, keunoe ukeue, ukeue. Ya, empat luwah teumpat. Ah. Jak ju jak. Hana peue, meunyoe meukarat keuneuk woe, enteuk woe ju hana masalah. Ya, hana peue-peue. Ladôm meunoe ya geunteuk teungku geukheun geutanyoe, tanyoe meukarat taneuk woe hana peue-peue. Hai deungon na woe. Ya, meunan. Ah, meusi ureueng jiôh tapi ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Han jeuet. Pane jeuet jak woe droeneuh, droeneuh neuundang lôn keunoe, lôn jamé. Teutrok keunoe droeneuh hana neupeumulia jamé. Salah. Hana adab droeneuh neujak woe. Ya, lheueh neuundang lôn keunoe ka tinggi-tinggi lôn keunoe. Han jeuet. Ureueng gampông laén geujak keunoe, masalah keuneuk woe, silakan. Hak ék geudeungoe, sikha rauh geujak woe, na peue ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Oh, teungeut teungku éh ju lam tika inan. Ya, oh, itôh ujeuen teungku beutimoh ni inan jeuet woe. Ka lé? Ka? Kembali lom kepada cerita tanyoe. Rupanya teuh lahé tanyoe teungku nyang pertama klik mak teuh. Inoe peue kheun klik, mo kheun? Ah, klik, ma teuklik. Aduh, Allah, Allah. Nyang na teuingat keu Allah. Ya, teuh nyang teuingat keu Allah, nyang hana teuingat keu Allah. Aduh, aduh, hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureuëng syik, keu soe teuingat, keu mak. Mak eh, aduh mak eh. Meukeulakoe jaréng, hana ureuëng kheun, lakoe eh. Tanyoe takheun, "Mak eh, mak eh, sakét that mak. Aduh, aduh." Nya, nyoe watée aduh-aduh nyan, andai kata na ureuëng tanyong, meusti geujak geutanyong, singoh-ngoh lom. Pasti jawaban nyoe, "Han lé, han lé, han ék kulé lagée nyoe sakét that, sakét that." Ah, han ék lé tapeugah, "Han lé, han lé." Nyoe watée sakét, watée lheueh nyan, lheueh meulahé itanyong lé gob, "Lom, lom, lom, lom." Geutanyong lé ureuëng, "Ék na ureuëng kheun lom, lom, lom?" Pakon tan? Tatanyong bak ureuëng meunasah dayah, "Droeneuh padum boh aneuk miet?" "Peuet, Teungku." "Agam mandum ban peuet." "Hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom nu." Mak iklik, "Aduh, aduh." Nyang gura na mak tuan di samping, mak tuan pih geuklik. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk, bék ka klik lé. Ka saba aneuk. Ka kheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk meutuah. Bék ka klik." Igoe nyang pih geuklik. Mak bidan di samping. Muda ka geu klik-klik, mu geuklik di mak bidan. Kheun mak bidan, "Bék ka klik mandum. Aneuk meutuah keureuja ilong lagée nyoe." Ka geuklik gobnyan lom. Aneh. Nyang gura keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông-burông iklik. Pokok jih meuklik-klik lah rab saboh keucamatan ureuëng klik. Tapi, hana deungoe, ya? Watée lahé Nabi, seungab, seungoe. Nyan, neucoklah, neutreun malaikat bunoe, neucok Nabi geuta, neupangke, neupangku, bahasa geutanyoe geucok geutimang lé malaikat, suab geupangke lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé, seluruh binatang jenis yang terbang di angkasa, pengumuman Muhammad ka lahé." Maka na ikheun lé awak nyoe, "Cicém-cicém nyang jiteureubang, dum binatang di dalam rimba." Mandum seunang. Rupanya cicém-cicém seunang. Neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, geuba u langét lom. U laôt. Trok u laôt neupeugét pengumuman lé malaikat, "Wahai eungkôt, peue mantong jenis yang ada di air, yang ada di laut. Hei, pengumuman, pengumuman, Muhammad sudah lahir." Ubena eungkôt lam laôt, iteumugom, seunang geureumom-geureumom, kon ié ngon surée, kon keurapée ngon calée, tapi trok bak sabée cungke balek. Seunang até wab lahé na, pakon? Karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe keuh hikmah, maka alam-alam nyoe seunang. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba lauteun rimba. Keupeue geuba lauteun? Jak peugét pengumuman bak binatang nyang na lam uteun. Pengumuman, hei lat batat kayée batée cangguek purée tiangsa. Mandum, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayée sujud. Ubena binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Nah, bui ngon asée nyang hana, nyan laén partai dua ai. Menurut hi sang partai ilegal. Laén mandum sujud. Apa artinya? Lahé Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Maka dak dikeudi geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik geutanyoe. Ukeue, hai peue tasie leumo sigoe meudua boh di gampông tanyoe, tapeurayeuk mulod, taundang aneuk yatim mandum. Nyan cit ramé ureuëng setuju, tapi meudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Geuapi-api ulée. Rupanya yeh partai blah radeh nyoe. Hana lôn peugah Abu Yasé, lôn peugah partai blah rot deh sagai. Ka. Ka jeulaih. Ha, cit neudeungoe teuh lôn peugah nyoe. Ya, nyoe ka jeuet nyoe, nyang aneuk, nyang beutôi, nyang mumé, nyang mumé. Bèk enteuk meunoe, gusok-gusok bak pruet. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beuhi keu Teungku Wahid. Nyan ka gura lom. Bèk beuhi lôn, teuk ka pike lakoe droeneuh, lôn seulingkoh ngon droeneuh. Oh, ka trok. Ka, rupanya neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, nyan baru geujak ba lom keudeh, ha, geujak pulang lom. Rupanya lahé Nabi mandum asoe donya seunang. Hai, maka lôn ulang bak thot, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Nyang keudua, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Pakon gèt Lailatul Qadar? Simalam taibadat malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gèt lagèe 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keulebihan Lailatul Qadar. Nyang keulhèe, toh malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, yaitu nisfu Sya'ban. Pakon gèt malam nisfu Sya'ban? Karena malam nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét teuhah pintoe langét. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa, nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bèk tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gèt seuteulah nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, keuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe tatu cukup panyang cerita. Nyan insya Allah teuma tapeugah teuh Muharram. Nyoe kon musti beuneundang lôn lom, nyoe kon promosi biasalah. Hai meunyoe neuundang teungku laén, yue peugah bak teungku nyan, nyang meunan, tantang keu beumusti lôn kon, ilôn hana musti. Dan teukeudi undang lôn keu pih kalau neutée kujak ku lé cit. Peue lom? Ha, mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe, setelah itu adalah malam, pakon gét malam Jumat? Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Beuna baca Yasin, beuna Samadiyah, beuna ya ma ka malam-malam Jumat. Maka lôn tuan, nyoe lôn peugah pengumuman cit bacut. Meusti niundang, niujak lôn malam Jumat, malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah. Karena na majlis kamoe Nasirul Mubtadin di gampông. Ya, meusti neueu bak punggong moto lôn na lôn tipék stiker Sirul Mubtadin. Ya, na majlis pengajian kamoe di gampông, na Samadiyah malam Jumat. Maka lôn pri dakwah malam Jumat. Di malam Jumat beuleu ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Ha, maka untuk berhati-hati. Ha, lagée kon lagée diprediksi lé kafé. Ka jameun ka iprediksi 2011 ureuëng nyang kiamat donya. Kita pre 2011 ka 2012. Hana jadi. Ka ipeugah 2020. Ya, meunan-meunan lah, tapi hana jadi. Itu prediksi kafir. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab, kiamat uroe Jumat. Ya, meunan. Maka malam Jumat, geupeugah lam kitab, seluruh asoe donya nyoe keuot ih. Laôt keuot, gunong keuot, mandum asoe donya nyoe yoi keu asai malam Jumat. Pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe Jumat. Keucuali nyang keu tanyoe-tanyoe nungku nyang hana jeulaih nyoe nyang teunang até di malam Jumat. Saya tanyong peue malam nyoe, malam Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes nyan, hana rot até dia. Meusti tabuka ulée jih, meunyoe jeuet buka, kadang-kadang sikoe utak lam ulée, salah-salah dua kolor lam ulée. Ya kan? Ka. Meunyoe meunan urutan malam-malam nyang gét ka lheueh lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe ka lheueh lôn peugah, malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Malam 27 Rajab. Nyang ka hana peugah bunoe kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keu soe gét? Keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Kalian dengar? Ka jeuet dakwa jeuet? Hai, peue jeuet mulia uroe lahé Nabi, ka mulang bak lom. Dakwah lôn meuulang-ulang nunggu. Ha. Pakon tamulia lahé Nabi? Karena Nabi mulia, di saat Nabi mulia, peue mantong nyang menyangkut dengan Nabi dimuliakan oleh Allah. Jadi cara jih meunoe nunggu. Watée ka geupeumulia lé Allah, meusti geupeumulia ata nyan, peue ata nyang meusangkot keunan, mandum geupeumulia lé Allah. Satu contoh, lôn tanyong bak droeneuh, undangan ureuëng meukawen na mulia? Pat mulia droeneuh. Undangan ureuëng meukawen lé taeu gamba jih inan dua idong linto ngon dara barô, abéh tabaca meupeue uroe keu langgot tadi. Na tab ureuëng jak keubah nyan lam lemari? Hana, beurangkat jeuet buet aneuk upati jeuet. Ijok undangan keu geutanyoe, yum undangan 50 ribée, 70 ribée. Lheueh tabaca, siap tacok undangan, peugah keu keulapék barang gapeue. Tapi di saat undangan nyan meutuléh Bismillahirrahmanirrahim, jeuet cok undangan nyan tiek langgot? Han, pakon? Karena nyang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keureutah laén, mulialah keureutah laén. Rupanya asai ka meusangkot ngon barang mulia geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng tolom. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaéng talhat bak pageue, seupôt talhat malam ipeuraé lé asèe. Ka ipajoh lé asèe, ipaké asèe-asèe. Tapi cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh na adèe beutho, neupeugöt keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet icôm Quran. Icok ipeuduek bak ulèe, ipeuduek bak dada. Pakon icôm kulét leumo? Karena ngon jih Quran. Ci neucok kulét leumo neupeugöt keu tambo. Ibu tahu tambo? Ah, sampai na nan meulasah-meulasah tambo. Tacok kulét leumo, taikat bak drom, tapeuduek bak meulasah. Jameun tambo nyan untuk geupeugöt sawoe ureuëng, geupeugöt rapat di na gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambo teungku poh 3 malam ipoh lé ureuëng. Ipéh lé ureuëng, poh 3 malam ipoh lé gob. Andai kata kulét leumo jih itanyong-itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue kapoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Meungon lom ngon tambo ma keuh." Tapi di saat kulét leumo tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam icôm lé gob. Droeneuh ureuëng inong mulia geupeugöt lé Allah. Tapi syarat jih kayét droe, konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, baru mulia. Ci droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon toke, peue taihôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue ihôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, peue taihôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geuchik, droeneuh ihôi ibu geuchik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi ummi bos. Ya kan? Ilôp lam ulèe na ata lôn peugah. Meunyoe nyan han ilôp hana kutu'oh peugah kiban ulèe na. Ah, coba lihat. Nyoe lôn peuwèk-wèk lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh yang lain yang leubeh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungéh lakoe nyoe. Tapi bèk neupandang treb-treb, nanti tertarik. Ah, kan? Neueu bak ulèe lôn, bak ulèe lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribée. 50 ribée yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulée sidroe ureuëng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée tu di blang blah dih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang blah deh, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu. Ha, malah watée neuk jak 2 meter ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku, mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia, geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulée. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulée tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di meunasah dayah? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribée, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribée. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang blah deh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit ka na ureuëng cok silop ilikot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugét ilikot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén Teungku, aki jih meulabô leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhat. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloh nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang kan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Nyan, neukalon. Nyan, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue ta geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue ta geupeumulia, ôk Nabi mulia, maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa BO tu. Hana jiôh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah nyoe, aneuk miet dayah. Tamong juga. U dalam lom jeuet keudeh. Ah, jeuet. Ka? Oi, pak mantong. Oh, ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureuëng. Ah, lama le-le dakwah. Duek ju le, ya. Ka? Ka na murid Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah dah. Ha, nyang gurée lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurée keu lôn, lé lôn gurée keu nyang ka tuwoe. Ka, lôn gurée keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurée tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watée takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureuëng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talem, "Neutoh iék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Neutoh iék ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mi eu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai ék Nabi, bèk iéjek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék-ék iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapi ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, ikheun neupajoh keudroe neuh bang, kèe hai kumubuet ék lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iek ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe seuréng tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajée-bajée bék ikab lam geutiek ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki jih ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak u Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara teungku, siap, ipeu-ipeu meusi meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok 10-ploh boh lintah nyoe. Ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikréh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, isok lintah gratis bang, singoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatoe, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue, di saát meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe talôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyoe ngai doa cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sebab kan troh masa nyan. Jih watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi seubanyak-banyak haid geupeugah lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Cuba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue, ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pél KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pél KB meuteudong teuk darah hé, cuba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meuteumbon teuk efeknya ka teumbon. Gara-gara geuuet pél KB ka teumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai teumbon uet pél K, bék enteuk. Watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pél KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén beurmasalah, kutakot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh. Bukai lé. Artinya meunoe, ureuëng inong ka teumbon gara-gara geuuet pél K. Watée ka teumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutuoh peugét, meugeudownload teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagée Allah atô. Ya, meunan ka, ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagée nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bék na ureuëng kalon, meusidroe bék na ureuëng kalon kasom." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureuëng nyan. Watée geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom hinoe na ureuëng kalon, geusom hinoe na ureuëng kalon, ho kusom, hana kutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureuëng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Ya. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh hom deungon jieb ie. Ha. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah, mangkiban. Hai peue kiban, mulai saát nyoe detik nyoe gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka. Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lah lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Nyan silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang itu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teumpat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid yang namanya Baitul Maqdis. Ha, watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Beulawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nemu peungeut nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék su silop, bék peutamong silop lam masjid. Lebih mulia masjid dengan sendalmu." Meubruh su silop. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Mula meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah ilawa-lawa nyoe. Kan ilawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk ilawa. Adak mi ilawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh gusuk silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut iron. Ah, iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di, inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, puta nyang hana maksiat. Hana bék nak peugah meunan neuku. Ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah, pan meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Utakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék lé peugah-peugah teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek Geuchik teungku hantom pernah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk hana geuhnyan, geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék. Hana sah nikah. Di saát hana sah nikah, puta geuboh nan. Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na reuncana apoh keu malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiat nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai kan aku dah puas. Sekitar kan aku dah nyan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka, adak meutakira muphom beupanyang keuneuk peugah nyan. Hana kudoe. Hantom ku tanyong, kutanyong-tanyong na kiban na tanyong, peugah meunan-meunan meunan hana kudoe droe ku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana teupeu na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoe lôn. Ka, hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watèe telepon lôn sering hana lôn cok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Ureueng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana nunggu. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha, kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, nyoe neujak-jak keudéh u Takengon, teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Droe ku meunan até ku tanyoe. Rupanya geupeugah lagèe nyan, meunyoe neupiôh keudéh teungku lôn neubi hadiah keu droeneuh. Masya Allah. Mayo ku cit droe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuk itok. Buka, ureueng gampông droeneuh, na ureueng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, sini deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubena maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watèe neu Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu Isra dan Mi'raj ngon silop. Ah, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntèe bak langét keunam sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watèe Nabi neuék dari langét ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watèe trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk suet silop, Muhammad. Han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, buka sendalmu. Tapi Muhammad, jangan buka sendalmu. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapu hana kupeugöt meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah gilhée ngon silop gata. Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh, hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Akan na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuseh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan tincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dum nan lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dum nan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi tanyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dum na mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh, pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka, droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Ya, lé. Tanyoe di saát diejek nan Nabi tanyoe ipat di Perancis, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, ya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na kua cit ujong. Ai ni kua. Rupanya Siti Aini jih kua daerah nyoe. Daerah lôn leuk sagai kua. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Eh, hana Teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam perintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ha, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alheuh nyan puasa, syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Ci Teungku pike. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geuyue tôb aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Perancis ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuk, aneuk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon jih, Muhammad bheng toh geunteut keujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan ku sifeuet tanyoe. Tanyoe meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu beuh, lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beulalom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe beuh, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Nah kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kunéng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn yue kan? Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai teupeugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'at Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon nam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak ureuëng inong aneuk inong nyang tari that-that ipeugah lôn keu TikTok. Aléh galak keu lôn, oh. Aléh memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah, dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusi dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe peulawak-peulawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta eu meusi kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang peulawak nyan. Dakwah. Uroe nyoe ci bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah watée beungoh meunoe ustaz jih kan. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyang meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sya, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap teungku. Alhamdulillah teungku, beusehat droen teungku. Amin ya Allah. Rupanya syab tuléh teungku nyang gadoh peugét lawak. Tuléh teungku gadôh peugah lawak. Padahai lagèe lôn peugah bunoe kan ka ileumèe lôn peugah dum kan. Ha, lagèe cerita bunoe kelebihan Nabi. Ha, nyan hana teupeue jih. Ipeugah teungku nyan gadôh peugah lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan, teungku nyan pané, teungku mita péng sijuta. Ipeugah nyan, nyan ituléh nyan. Teungku nyan pané, teungku mita péng sijuta. Ipike sijuta jok, padahai leubeh. Ha. Nyang gura di ureueng po YouTube hana peugah sapeue. Hana. Ureueng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat rumoh, pat gampông, ka meurumpok ngon kamoe, neuk teupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon geuh nyan. Ci dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang ka meunan na meudeh, tapi hana soe peugah. Seungab, yo po YouTube, seungab, pakon, iji meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, lé. Ha, maka di saat, maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoe ata-ata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe ata nyoe. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, han ék kumeurumpok," neutelepon dan sebagainya, "nyoe dakwah nyoe Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt, meusti lagèe malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na Teungku, neubalek bacut, meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Geutajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku bak kaca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh, "Dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém." Ma keuh. Nya kan? Nya ituléh kan? Ah, teungoh taceurita na tapeugah kisah, na saboh ceurita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah Lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh neuh. Kutuntut kèe nyoe ka palak aku. Nyoe ka lom palak aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, ipak awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah ka meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk phon. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen nyan, lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen nyan. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ya. Alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon keu lôn, saudara aku ramé ngon peulisi. Abéh neuh. Nya. Ya, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu göt. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang Teungku. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, ineuk jok seudeukah keu lôn. Lôn peugah, kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn. Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Enteuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lom. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gèt-gèt Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureueng nyan, ureueng daerah droeneuh Teungku, Empat Imatang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peue simpang karèt kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watèe geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea, Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, "Di Krueng Raya daerah teuh tinggai." Geutôi gobnyan, "Kon, Teungku, memang di Korea, Teungku." Sampai lôn peugah, "Oh, malakèe meuah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang bah kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh bah. Ha, na istilah lagèe nyan kan? Ha, lôn peugah lakèe meuah. Sampai geukirém péng keu lôn watée nyan. Teungku neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugah masjid nyoe, neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan. Teungku bloe seumén meudua boh sak geupeugah nyan. Padahai pané dua boh sak. Nyan geukirém péng dari Korea, keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn, adak meuyan bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keu. Nah, teuma nyoe mantong gak kai ku. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kôb lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyoe lé wahid leumboi tah? Keunoe eu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu somad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Somad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh li gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi meunyoe Abdul Wahid pakai éh inoe lanyô, imeulasah pakai éh, hai, kai kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meulasah, terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukai lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulôp lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah jiteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, cit cocok, pakon cit tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Eh, dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuh até ubé blang nyang luwah. Tapi na siat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh siat ata droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet jeuet geunteuk nyan ya seulia talong." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keu. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jilat, ha, tali, ha. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watée nyan jeuet tamong lam syeuruga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayée nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh ineuk peureuloh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureuloh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kub galak ikot susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Puta tugaih poncong. Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibu dah ijak, igrop-grop. Igrop-grop. Iji bak ijak mantong neu han ijak biasa, igrop-grop. Seunang até mi nem beususah keudéh. Trok rumoh tanyoe tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureuëng. Teududoe thok-thok lom, buka lé lom, ka tan lé ureuëng. Teududoe sigoe teuk, syap, plak lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, i tanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan, Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagée nyan. Untée susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagée nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayée nyan. Watée lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayée syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watée nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugét doi droeneuh. Ha, donya. Mek peugah doi. Allah neupeugét donya. Watée lheueh neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe i Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie leh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue tai kheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Hom, neupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watée neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, ibi ôk teuk, ilôn hana treb-treb lé, ibi ôk teuk sagai. Habéh nyoe takwoe ju. Ka, watée neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun lé Allah. Watée neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho hôi jak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, jak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt, ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Kana bék panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Tikoh-tikoh na lidah. Kaméng-kaméng na lidah. Leumo ubé silap swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhei ureuëng meukat eungkôt. Oh, ureuëng meukat eungkôt, kadang ilée, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkôt, nyang pat eungkôt neucok lidah kée neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi di kala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak meuupat, galak pajoh hareuem, galak peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi lôn gimong, ka bunoe ka ôk-ôk, jadeh maté pih han. Ilôn meukarai, ku honda-honda gob kupakèk. Geupeukreueh lidah. Nyan, ka, maka bèk galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Meuupat, jameun di meunasah dayah, watèe geumeuupat hana ramé ureueng. Pakon neuteupeue Teungku, kiban hana neuteupeue. Awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya trép that-that ka. Nya, awai uroe jih ureueng meunasah dayah cara meuupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watèe geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutèe dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutèe, geutarek boh gutèe. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe Ni eu, beutôi ngon punyueng beu, that gatai." Siap, keunoe siap. Dua teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya, Ni eu, ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai teuk geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon." Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik." Inong Pak Geuchik. Siat garu jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumeuupat. Tapi uroe nyoe meuupat meunasional. Nan tu'oh meuupat meunasional. Cit na tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watèe singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara meuupat, beu keusalahan lam gampông bak Facebook beu. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh, hati-hati tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagèe that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatan. Nyan kok mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keu rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeutupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keu péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh tapeurhitongkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka abéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1,5 juta, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibok lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan mahai keumeubeuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Ka abéh masalah. Ya, inan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bèk watèe na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe hana jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék hai lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah, nyan tasilak iluweue bak muka itatrom. Kiban nyoe Pak Geuchik lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bèk gadoh, siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apuh. Ya, beugöt nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik, gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem geuh nyan masalah. Cit kana teuh, bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan u meulasah, lam paih lam kulah dah teumpom. Ya. Aduh, tak ramé ureueng keu meutoe cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, igob 800 gobnyan 7,5 tajok. Oh, ma meukuboh-kuboh lagèe rinso teubi abah geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ku. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumé, ka teumé rasa cit kapreh kèe bak jalan ka, ka teumé rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Tak gawat cerita dakwah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, pupuk keunoe iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu dosa. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres ka lom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Peue ta ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt mi eu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie yang paling gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie mon Zamzam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie mon Zamzam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb Teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, ie mon bo neujeuet ha. Yang ketiga, nyang paleng gèt lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan kuputa kelebihan ie nyan? Ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watèe tanyoe weueh, khuam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeulon apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu dosa. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu dosa, beuteuklik Teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakèe meu'ah boh droeneuh boh lôn, taingat keu dosa meunyoe dub tanyoe ci kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam peulon lampu duek dua-dua taingat keu dosa, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot pakon neukhém. Geujaweueb lakoe kiban han teukhém. Watèe tameucewek dua nyang reubah tangen lang blang kana. Dudoe geukhem peurumoh likot. Hihihi. Khém beurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watée reubah lam blang nyan, ilôn watée ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Teunyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhém teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah Teungku. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara Teungku, rupanya jih tapancing, apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén, air pancing ngon ie Teungku. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reulah punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam, khok-khok baru iteubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie Teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu desya, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang seudih-seudih. Teuingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icue. Hai tem neuklik cit. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat nyang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu desya. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untukku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, teuingat-ingat ju, prak, meuingat keu desya, ha, ju teuklik. Nah kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu desya, taklik, nyoe ie mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuek watée, brum, geupreuek keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureueng inong beunasah dayah, ubé dayah geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, lagée geupreuek Pertamax. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ie mata beuteubiet teuklik teuingat keu desya. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jiôh geujak. Meuraya that su lagée teungku, Nabi Adam raya, teuntée aki raya, tapak raya, teuntée su tapak raya, meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai tadeungoe piôh. Bukan neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilée. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malée gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU trép keunoe, jép EU. Buka. Droeneuh cit galak that, meunyoe ka hina teungku galak neuh. Bukai lé, tantang gob tukang ék u gampông lôn, tukang peusapat boh u pane tukang ék. Ho ka trok ceurita Nabi Adam ka neujak. Rupanya, uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi eu neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, sitiah wa pih neujak nyan seutôt sitiah Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpok lah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam, meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoá Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, Nabi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen nyoe, peuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju bemé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem plueng laju ilôn pih lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cici, hai bi tuléh-tuléh. Teunyata ban taék watée taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh icie lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak sab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, nyan bak-bak tutu ituléh. Nyan meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi eu, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tam paké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tam paké, han teumeung woe Arab teuk. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoá, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoá. Maka ureuëng atai lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatée nyan meudoá. Peue geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk miet muda, aneuk miet muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lheueh lôn prediksi doá meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe tah gadih nyoe. Kon saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rô. Meunyoe alhamdulillah jeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh, hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itulah. Tanyong dari mana? Apa ni? Enggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, ibu. Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue aneuk harimau terkelupas? Aneuk rimong pluwok. Pigi kejar mamakmu sana, keu alet ma jak lé. Kai lé, ho tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa takheun? Kai alet ma ke? Ka? Hana ikot dakwah ya teumeunak ke? Lôn hana teumeunak cit ubah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man puta lakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamak. Peurumoh ilikot, gét nyang ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulah até geuh hana peugah-peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana ilikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh ilikot, han geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Han geudeungoe. Meunyoe geudeungoe, ngon batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma ni keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiak sab deuh. Boka, hana deungoe lé yoh. Atawa muka beu teuk. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikei bak mata uroe teubiet pai. Ye, hai po 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh woe na éh ju tinang ucat bak idong nong langét. Droe ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe beu teuk. Rupanya nungku, Nabi Allah Adam Ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi? Wukuf di Arafah. Ha, maka al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureuëng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya, meunan. Ureuëng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan, barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureuëng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana meuiéleumé. Pih nyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah, na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée neutéh lôn kheun meunan? Kadang meubulée tan pih beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakée ampun bak Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Satu riwayat mengatakan 70 kali dalam semalam Nabi tanyoe istighfar. Ada riwayat lain mengatakan 100 kali Nabi istighfar lakée ampun bak Allah. Peue geulakée ampun bak Allah, Nabi tanyoe hana salah. Tanyoe nyang bergelimang dengan dosa, tanyoe nyang cukup le dosa, hana taistighfar bak Allah. Tanyoe bak ureuëng meulinggai sagai na samadiyah inan, "Astaghfirullahaladzim min kulli," plup maté lampu uma geuh PLN palih, ka tateumé teunak PLN tiga. Coba lihat. Maka nabi-nabi peugah droe salah, tanyoe uroe nyoe tapeugah gob salah. Maka ureuëng nyang paleng rayeuk salah nyang peugah gob salah. Nyan nyang paleng rayeuk salah. Tanyoe hana tatem peugah droe salah. Meunyoe andai kata tatem peugah droe salah, hana gabuek. Rumoh tangga tanyoe karu, paké tanyoe ngon lakoe, hai mi meutuwah droeneuh na neupaké, kadang-kadang ngon lakoe cit ingat-ingat pernah neupaké. Cit na lam rumoh tangga tanyoe, han mungken rumoh tangga tanyoe beulagée rumoh tangga Rasulullah. Na pernah kureueng bacut, na pernah leubeh macam dan sebagainya, na kekurangan. Maka gadoh tapaké kadang-kadang han tatem mengaku salah. Itu keunyan sagai zina. Keupeue geukheun bu ru'at? Sebab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah nyang na teuingat cit keumpeuen sagai. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geuteumeung-deungoe dakwah nyang teungoh geugoe nyan. Beupajoh ju nyan-nyan lé mantöt, abéh nyan tadakwah. Ka? Sebab sifeuet nyoe ureuëng Aceh meunan, na sakai bi makanan nyang keu teungku hana teuingat lé. Geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe siat, ikah nyak nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meuteumang hadiah ka jijak woe, aneuk miet, aneuk miet cit nyan peureulée, tinggai ma keuh mantong. Geutanyoe nyang jak u masjid, sunat tabi saleuem watée trok u masjid, walaupun hana ureuëng seuôt. Sebab masjid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama nyang hana kosong lam masjid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka geutreun, ka gét meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun keupeue tapeugah masjid, keupeue masjid, meu ureuëng seumayang tan. Nyan hanjeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan ipeugah keupeue tapeugah masjid, puta cit meunyoe kon masjid tapeugah rumoh ma kah. Maka gampông nyang ka na masjid, ka na malaikat, ka gét. Alheuh nyan dalam masjid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam masjid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam masjid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampoe ro yabah. Bék tiak tanyong na jin lam meuseujid, meuseujid jin pih na. Na masjid jin, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôk, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na masjid saboh, masjid jin. Masjid jin, masa Nabi jameun na jin itamong Islam, iyue peugét meuseujid bak Nabi. Maka geuboh nan meuseujid jin. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malah na jin nyang peugét meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk ubena makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jin. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman geuneuk peugöt meuseujid. Watée geuneuk peugöt meuseujid lé Nabi Sulaiman, geuhôi teuk jin. Geuhôi ubena jin, geupeugah bak jin, "Wahai jin, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia." Nan tu'oh batée mulia? Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét, rupanya Allah geukeubah lam laôt. Ha, saban lagée kamoe uroe nyoe ilhab ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampoe na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, paké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jin mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugöt meuseujid." Maka ibeudôh jin itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugötlah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugöt meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugöt. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kursi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jén Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jén bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh, nyang meunyoe jaga gobnyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jén, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ikalon lé jén Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Teuingat jén, peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah han jeuet. Iheuilah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu inoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab tanoh, nyang kab-kab kayée keunan, nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Ah, kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu nan. Ihôi kamu lé jén, hai kamu kah hana tugaih laén, jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jén, oh, ka meulinggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugah meuseujid. Kan beda beu ôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugah rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe Teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid kon. Inoe cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, tateken 100, taijok 90. Tateken 100, taijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, jén, bék jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na meuseujid, nyoe meuseujid cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuk yatim nyan, nyan cahya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000 persen di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuk yatim. Teupo rumoh? Teupo rumoh nyang na aneuk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Toh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubeuet gohlom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén peue ta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Alheuh nyan teuh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, meuseujid na, aneuk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahya meunembus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahya nyang na di Aceh, iho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun, beda ngon jinoe. Jameun Teungku nyan di meuseujid, rata meuseujid di Aceh nyoe, na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di meuseujid na Yasin. Di sampéng meuseujid na rumoh ureuëng baca, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen meuseujid na ureuëng, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca Waqi'ah. Di likot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. U likot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif teubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum, rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, dah peugah Beurangong, meu-Google Map kadang na ituho. Ilôn nyan bak seutôt-seutôt nyan lé ho ka buta-buta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana iteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan, Teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh, na hanjeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Hanjeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yanah. Hanjeuet seumeubeuet yanah, geuseumeubeuet bajuri. Yub matan Takrib. Hanjeuet matan Takrib, jeuet geu kitab lapan. Hanjeuet kitab lapan, jeuet kitab Bidayah, kitab Masailai. Hanjeuet geu nyan, jeuet Quran. Hanjeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Hanjeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet geuék aleh ba. Oh, teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Teumalam, ditanyong ureuëng Aceh, aleh teubareh a, aleh iyup bareh i, aleh kiyueng bareh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet teumalam, alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Ba dati ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba bi bu. Itanyong ureuëng Aceh, aleh ipoh ba teubareh ab, ipoh takheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alif geubok ba, maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan, ya, benar. Jameun ureuëng luwa geujak u Aceh lagée ureuëng Aceh. Seandainya nyoe berlaku, uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureuëng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureuëng Aceh, gubernur Aceh dari GAM, dari di ateueh sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Ideh lewat gampông lôn, keudeh lewat Kuala Simpang, tuléh beuraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureuëng laén tamong u Aceh, beulagée nyan. Ureuëng nyan kan kana, ureuëng nyan isu, ureuëng nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe Banda Aceh. Kana buet, soe buet wakil bupati nyoe? Ha, Bu Walid Husaini, eh? Harus pakai, berpakaian, beupakai jilbab.